Hello guys, apni khan sob te aji bi notun episode ekta te sob manu ke welcome kuri ase. Bishi din ami 16, 17 days opor te moi apni khan opor te video chari dia nai. Moi ke olop kam thakise, etu para apni khan opor te moi video bona nai, bia na pabole karne first te apni khan opor te etu janai di ase. Aru etu bishi te aru yate eneka ekta ase. Ami khan 15,000 pungji na ase ami khan la subscriber. To ami khan la family ekta members hoi jabo ami khan. To bishi khushi paise, ami khan eneka expect kura nai, hoile bi poila poila manu laga 15,000, 10,000, 1 lakh, etia bi ami YouTube la tu ending la part tu nai. Hoile bi ami khan iman tak moi laga chutu mutu olop time di kena mehnat kura pra aru apni khan la morom pra aji 15,000 pungja karne ami khan Ishwar ke bi thanks dibo aru ahibole la din karne bi ami khan etu pra bishi grown up hobole karne ami khan pratna kuri na yat rakhibo koina apni khan opor te first etu janai di ase. Etu piche te etia moi apni khan opor te etu police laga ekta etu apni khan opor te highlight nakura age te moi ekta kotha kuribole mon ase. Yate brother Tinglem laga channel te ekta moi apni khan ke screen ke dina ase. Eneka husband and wife stuck in the farmhouse koina eneka ekta ase. Etu tu ami khan la sister ekta ase tai. Tai niche phale half body tu yate ami khan brother Tinglem laga channel te apni khan sai kena bhal para full sabi aru moi yate apni khan ke eni etu tu highlight kura laga ase. To tai jun bishi mon dukh kuri kena ase. Eta bi bishi olop 7, 8 days bi hoise, hoile bi tai jun ke tu hospital ke tu 1 lakh 50 ena something ena mangi ase, hoile bi tai jun ke etu amount pongja nai koina bishi mon dukh kura ase. To apni khan kun kun modot kuribole mon ase, brother Tinglem laga channel jai kena apni khan etu bi ekbar sai dibi koi kena apni khan opor te etu request kuri ase. Aro eku 10 taka, 20 taka dia niju pra eneka eni church jai kena offering dia na, aro ena ekjon jon ke modot kura, etu tu free will niju khushi pai kena modot kura tu etu tu Ishwar pra ami khan sob ke bless kuribo koina apni khan opor te first te etu la bi highlight kuri na janai di ase. Etu piche te ami khan etia first te yate recently etu tu November 6 te olai kena ase. Etu tu moi joa kali banabo niki bhabna kurisile, hoile joa kali bi ami olop busy thakise, etu hoa pra apni khan opor te etu highlight kura nai, hoile bi aji ene ek din tu late hoise, hoile bi moi apni khan opor te moi etu highlight ekta kuribo. Yate eneka ase, moi sob tu napuribo, Government of Nagaland, Office of Director General of Police Nagaland Kohima eneka ase. Etu release kura laga tu date November 6 thakise, 2025. To yate eneka sob bhal pra bhag kuri na ase tai khan pra this time, aro 1176 la opor te aro bi 144 vacancy etu post milai di kena ase. To apni khan aro etu opor te ami khan ke extend bi kuri di kena ase. Ami khan online laga tu date 7 tak hi thakise, hoile bi date 8 pra shuru kuri na 22 November 2025 tak ase. Seat post allocation for Dimapur, Chumukedima, Niuland district as per the 2011 census eneka ase. 2011 uphale pra yate thaka laga vacancy na. To eneka bachi kena ase. To etu tu pura district wise bi nohoi, to tribe wise hisab te yate bhag kuri na ase. 14 Angami pra loina yate Zeliang tak etu major te sabi apni khan, screen te moi chari dina ase, apni khan etu bhal pra sabi. To ami khan yate kiman jon etia paper hisab te date 6 laga paper hisab te toh 30,000 plus ami khan eneka form fill up kuri na ase. To etia na kuri na thaka khan karne bi etia 15 days khuli na ase. To apni khan jai kena aro yate form fill up kuribo pare. Aro etia laga etu tu apni khan ke full moi koa nai, apni khan ke bhal pra last page te bi moi apni khan opor te chari dibo. To apni khan sai kena yate bhal pra sai kena yate ketia, kiman tak kineka apply kuribole laga ase, aro etia la dia laga Dimapur, Niuland, Chumukedima etu laga kineka system te kuribo na, etu khan bi bhal pra di kena ase. To apni khan etu bhal pra puri kena sai kena apni khan apply kuri lobi koina moi phale pra etu apni khan opor te janai di ase. So guys, moi la etu short video hi ase apni khan opor te. To next aro ahibole laga video ami khan bhal bhal loi kena ahibo. Aro para tak moi bi apni khan opor te time dibole kosis kuribo koina apni khan opor te short message pahunchai di ase. So thank you all. Next video ke ami khan log kuribo. God bless you all.